Jangmai, ko Akashvani Kohima, dauji kuga ngau hobu da yugu, sanebu janglam dan kangda. Tona bunga lang vibau, Basu Yamjong. Shangla gong nyunga lang pai, kai vida. Power Department Nagaland e consumer dan dau, amnang bu messages jang a sang langi digai. Niuland District a Kangbobu College Western Sumi Baptist aguguho guha kulu hoi ikjai lien kanggu gai. Hoba Nagaland a dat yejlang kanggu laulabu. Shanga shat bunga lang kambu haudida. Power Department Nagaland e consumer dan dau labu lang bu amlang bu messages ka sadanan gila sang lalan gai. Department e lan bu kabu machong ai Power Department doko gaman amlang bu SMS, WhatsApp, hoba email messages consumer dan dau wan eba nam asham buga wan kinggu labu doko pindonda. Department e lan bu kabu ngalang shong ga kang hau bu aing e lau je hone consumer ID nyen hoba bill amount kabu shanga shat bu alanda. Kabu dugu bu shanga ashat bu ngalang ko department ga uhodida koi consumer dan dau kabu dugu bu ngalang dau ajo ngaila hoba link aing je attachment ai dogai ashang la hoba aju la shanga kabu ngi digai. Niuland kabu Shangbobu College, Platinum College, Western Sumi Baptist aguguho guho gukha gului WSBAG hawane bu Platinum Jubilee nyana ikjai lien kanggu gai. Hoba ko met Minister Public Health Engineering Department Jacob Zhimomi niho ku sang Niuland a ipu lamtan li gue. Hawai vocational skills hoba technical education kabu kamsele upu kibu madau shong shanga jambululu nongai gu sadan la kongnu gibu janyo gai. Minister wai state a kamsele upu gibu jong dang lida hoba ang dang lida hoba kamsele akambu madau shong ai nyusi bau dong nongan gida toko kabu janyo gai. Hoba hawai subject shanga janyo ba technical subject digi bu aile ligu science hoba mathematics kabu dat miet kambu kiba sungla janyo gai. WSBAG Secretary Hidovi Aime lan bu college bu campus ko 38 acre manga gi hoba arts si music a undergraduate course kuda hoba phaya adaku multidisciplinary courses hoba additional facilities kai expand kambu haula bu doko lan gai. College bu academic session tobu khanga hoba graduate course a wedoshi sango do lai hoba Bachelor of Music a wedoshi andik ni toko kai kelabu. Nagaland a dat yaisilang kanggu laula tikai hoba ko Indian Meteorological Department ai orange alert Nagaland, Manipur, Mizoram hoba Tripura kabu gawana lang kanggu laula bu shanga ngidi bugu gai. IMD ai lang ko laula shanga aibo kaman gi hoba tadan bu ko 145 point lak ka 43.3 millimeter a kabu state a laula bu. Minister Fisheries, Animal Husbandry hoba Dairying, Regional Training, Saudou Jebobu Livestock Census shanga nyekti software application hoba breed documentation a puan state hoba district nodal officers Nagaland, Mizoram, Manipur hoba Tripura kabu shanga regional training Japaina Dimapur a ligai. Training ko Department of Animal Husbandry hoba Veterinary Services Nagaland ai huilet kai. Lamdan ipu session a Advisor Statistics, Department of Animal Husbandry hoba Dairying Jagat Hazira gai lenbu training ebu nyekti ko state hoba Union Territories officers dan la kambu baislai pandi saudila hoba koyua mobile app si software tobu September si December mang kanai census sungla bua data maishu yujai la shanga lamli bu gula toko janyo gai. Director Economics hoba Statistics Neidilhou Gititsi Su dangu janyo bu Nagaland a livestock census a GSDP ngaidang lida hoba pu 2031 pigeon 7.96 je kibuga 2043 bua pigeon 2.45 ye. Hoba koi state bu economic security shanga segan gida. Koi hawai Saudou Jebobu livestock census sungbaji tatanggu shanga shatgu policy maishu jungwaila maila bulile kamla tungwai gai. Nibau bu session ko ICAR, NBGRI, BREAD shanga presentation Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, hoba Sikkim khabila kukai. Bandua yan sau sam do lak Nagaland hoba lubi state ka lamdan changa yujai kai. Khabinga lang shong Akashvani Kohima ka haudi da. Ata kucha dai binga lang News on Air app, YouTube channel AIR News, khabunai dingai lamai labu. Don Bosco Higher Secondary School, wokai cultural activity ngaujung, Sustainable Tradition, Cultural Preservation phanga main school khongma ligai. Principal Reverend Father DC Joseph ai, wedo shidan dau, lulai bi gihang, shansingi, shanga shatku ngila thungai gai. Father Joseph ai, school a, cultural hangsilam, khabu educational system dau, chidigu, arts hoba craft, economic le khabu hangan dida toko langai. Lamtana, naidak maidak, wat siang wo bu hoba, ngadai phau gam bu khabu economic le langu ko lamdan ligai. Minister, Women Resource Development hoba Horticulture, Salustino Cruze, Gorkha matli dan dau, hawanai bu gihang bud angat la thungai gai. Sawai miet Chümoukedima district a, sawan do an bau bu Bhanu Jayanti district level a lamli bua ngaulau ligai. Sawai Nagaland gabu Gorkha matli dau ulim bingi diga hoba lamtana sawai yuan di bunyana thumai kugai. Chakhroma Youth Organization President Seiniloi Kihoi Gorkha phangshong dau Chümoukedima kibu dan dau thangjam hoba jeje dau tangbo mai bu lamla langai. Bhanu Jayanti ko pu angbau Nepali literature luminary Bhanu Bhakt Acharya nyana lida. Assam Rifle ai Dimapur a July an nyat matsam contraband kan bu lapai. Ngidi bu Assam Rifle ai mobile vehicle check post kambai hoba kainong ko labo gai. Ak wau ba dimai suspected heroin gram shongje dau sangau dau kujin dau lai plastic soap cases sau lai dau jia jinan happai. Hoba khuibu namyak saibu mu ko gor nyet thengki. Assam Rifles ai laban bu arms, ammunitions, magazines, hoba stores khabu Nagaland Police iktau kubu langai. Assam Rifles shongai, nibau bu Assam Rifles Centennial Club Cup, sangau dau sausam dau ngau TA team, Laitkor Garrison Shillong a atigai hoba thik happai. Tournament a team nyadai lamthan ligai Assam Rifles ai. Lenbu tournament khabu tangku sports hanganda hoba madau shong insurgency hoba muli amai buga pangdila shonga thungai bije to langai. Honai Bhaichung Bhutia Football Academy dau Assam Rifles Public School Residential a juangai ke football a manggu bu lian la MOU sign kambu chanyogai. Tona benga lang hansau gila ba adaku konyang lang pai khai no pai da. Power Department Nagaland e consumer dan dau amlang bu messages changa sangla ngidigai. Niuland District a Khangbobu College Western Sumi Baptist Aguguho kukha gului ikchai lian khanggugai. Hoba Nagaland a dat jaislang kanggu laulabu. Ngalang chungtung gu tauja nyansang jala wutit labu.